W kategorii drugiej, artystycznie opracowanej, srebrna ciupaga przypadła zespołowi z Macedonii. Macedonia, Ilinden is awarded the Silver Chupaga in their second artistically arranged category. Brawa mogą nie milknąć. Makedonia. Ilinden, a wyjedzie ze srebrną ciupagą zdobytą w drugiej kategorii. Moi kochani, widzicie tańce Bitola, bo na występie pokazywali łowrzyn pasterski, jak pasowali na lepszego Juhasa. No i jakbyście widzieli, to zaś dużo się też i sprzęta, i zwycaje właśnie te pasterskie nie różnią. Zresztą to samo mego dali na redyku, a chłopy grają na klarnecie, na akordonie, na kowalu, pistołce, to się nazywa frule i tambura. No i bęben tapan. Także górole z Macedonii, zaczynajcie grać i tańczyć. Zespół Ilinden. The Cultural Artistic Society Ilinden Group comes to Zakopane all the way from Bitola in southern Macedonia. Winners of the Silver Chupaga in the second artistically arranged category here at the festival in Zakopane.
Baś pięknie dziękujemy! Zespół Ilinden, Macedonia. Wyjeżdżają ze Zakopanego ze srebrem. Jeszcze raz wielkie brawa! Wielkie brawa, kochani!